Pompeii. Nonum cal septembris, in epistulam eum, Plinius scribit nimbo formam non alia magis arbor quam pinus expresseret apperaret. Plinius volerat videre nimum prope. Plinius inquit, accipit condiculus rectinae tasci imminenti pervicula exteratae. Rectinae villae prospe Vesuvium et timit. Plinius venit ad villam ut vivit. Quod studioso animo incoherat obit maximo. Interam e Vesuvio monte pluribus locis natissimae flammae altique incendi relucirebant, quorum fulgor et claritas tenebris noctis excimantur. Crassior caligine spirito expructor, classoque stomaco qui ili astura invalidus en angustus en frequentur haustin erat. Habitus corporis quiscenti quam defuncto similior. Plinius bonum judicium facit ne in Pompeii. Plinius studioso animo incoherat ubit maximo. In Messini manet, ubi cum natre montis Vesuvio ereptum videt. In secunda epistula, Plinius describit tacito quid uvenet. Densa caligero terris immerebat, quae nos terentis modo infusa terrae sequebatur, et nox non qualis in nullis aut nubile, se qualis in nubis classis lumine extincto. Breve tempere alterum nubile a eos pervenit. Tenebre rusis, cinis rusis, motus et gravis. Hunc identitem ad sergentis excutierebamus. Aperti aliquae atque etiam abisi prandere esimus. Quod occurrit per nisi nor causa multa damnosit et morbus. Se multa populis in circa area cum prima vomita effugent, similis Plinius et suus mater. Illis cinis et fumus in aria cadet causa in peritur respiratur, et lumine extincta. Plinius felix erat ex erebat urbem effugere. Ab hinc eruptium anno octum centum et terte tres ab urbe condita mons Vesuvius eruptit multa. Anno duo mille sexcentum octum ad urbe condita Vesuvio excitavit, iterum e Vesuvio pluribus flammae venit, nimbus apparavit et superavit duo de viginti arias raedis. Iam vide. Picturae Vesuvii. Bum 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 b